nung je tini khasmai para phai te oroni lukurok bai malai nini oron lukurok bai mane reaction obama hai mankha belekan khakchangni ma tongkha chini khasmai para o jaga sok pai o khasmai para o to chini oroje chini bukumbara chini tiprasa chini brurok onek united 948 voters tong o jaga thangnai bidan sabha purbo onek gobang vote bai khai apply khair hosa enke 2024 je lok sabha election obo onek gobang vote sijak ko bus kangobo bo saimano jatini ko bor siu borok bujiu haini bagi borok asu bujongna nangliya borok nijen express khaika je thangnai purunslai taklai tebo gobang khai borok apply khair hona hini enke apply khair hoba poribo angbo apply moyam poribo anbo daito tongnai je opara phai bahai ja samung bahai ja tangbutang o idea rano tu woi samung tanglai kaisa porbai apply moyam ungbai mane poribo achuklai hok salainai enke madam doli je kam khlainai aro nole abono nang khlainai hindi bukhau khlai maya hin tang salia tangkha ke madam doli bo kabang ma samung no khaithangjak tong ang nije bo proman tongo kabang ma jaga community hall tok tangkha kabang ma jaga lama roni ko rok likha haipono je 100% ni bisingo 100% to fulfill ke bo khaimaya but motamuti satisfactory work to jotno khaika enke je madam snambi kalamani je chini madam doli samung tangi kalamani aron simi ang continue khai suru khai tlangnai angke chini madam no bang beleka hambai maribo bobai himui no chini patan sar song tong borok bai himui no angbo o samung kisa misa je khai tomone rongo angke je borok je tangi kalamani a samung no ang continue khainai je borok ni help borok ni suggestion bisingti o samung no tangai gete complete bo khlainai chesta khlainai 100% no sorry mai phono madam song 50% jora samung tang lang khangke ang 50 ni 90 jora tlangnani chesta khlainai busu jora te asa tang ni pass khlainai ni pass khlainai ni asa to noro media rok nugino tongo thangnai notun bazar malbasani chini korbuk sdm o jepro chu nomination laipru bjp ni nomination pro busuk borok bang chini ti promothani busuk borok bang nor abro nugi tongo e koikjana media ni bisingtei khorsa khoroknai ipfo join khaikapu bjp o join khaikapu abo gobang ma jaga borok fake join khai tongo abo kuno ya chini public rok neta khorsa khorokni phana thangmane borok apano chini public chini jonogon jagana tongko jagana thik tongko joto jagana ground report nawi nai di angke request khainai leaders neta rono singa woi ground thongi public no se public ko ground report nari abo kanke clear sijagi thangna haise nomination rumani yagulo tini bai saltham tongkha hinke saltham rumai nang je feel khai mane o feel thangai bom hairok te lukurok no loger nai ni ne asa to lukurok to onek no logiri nai tange ang ani bukha asa mung tong hangke ang joto jagano all khaijago je naina muchungo malena muchungo ekdom khatung khaja bai khai borok nasinglai tongjabo kaisa jagao o jaga kabang ma jaga gori ui malena tongmani ba kaisa jaga 5 ta somai rijak phano ang sogi thang horni 10 ta o haipano 5 ta sibi 10 ta jora nasinglai tongo ke phano nogo phirogi thangya lori yakhai aro sijagi thang je chini tiprasa public rok sobni logeri nai aro sijagi thang hoise